Lagi, lagi, lagi. Ayo, ayo. Ya. Wih, ini tadi sudah. Itu yang sudah, berarti itu sudah tadi. Iya, tadi sudah, toh? Yang paling belakang. Soalnya yang tadi sudah. Kau baca. Papa mama jawab saja. Tadi papa video dia masuk ka seng? Masuk. Iya. Baca. Contoh hewan karnivora. Hewan karnivora. Awas, ada di belakang. Sapi. Mama, mama, mama. Iya, iya, mama seng lihat HP. Sapi. Kambing. No, no, no. Ya, sapi, kambing. Doggy, anjing. Betul? Yeay. Mama salah. Hewan karnivora. Pemakan tumbuhan. Hewan. Ini mama salah. Karnivora itu daging. Oh, daging. Aduh. Aduh, mama sudah terkecoh. Mama terkecoh. Bukan? Singa, harimau. Iya, benar. Bisa tuh anjing. Oh, bisa. Anjing, mantap. Kucing bisa.